Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And morning guys. Salam 2 bulan 9 Ramadan salam 9 Ramadan. Guys, jadi hari ini kita akan teruskan dengan the next chapter in your syllabus. Kalau dah perasan kat sini salah ni, ini bukan chapter 9 ni. Here should be chapter 10 sekejap saya betulkan dulu. Sepatutnya ni chapter 10 ni. Bukan chapter 9. This is chapter 10 guys. Jadi kita dah sampai kepada the last chapter guys. Ni the last chapter untuk your, bukan untuk semester ni sebenarnya, tetapi the last chapter untuk your matriculation program lah, especially untuk this chemistry chemistry subject. Sekejap ni kan kita dah sampai pun pada penghujung. Ramai yang menantikan kan the last chapter. Guys, jadi the title of this your last chapter ni adalah electrochemistry. Dan bila kita sebut electrochemistry ni, actually this topic bukanlah satu topik yang saya rasa baru lah pada you all kan. Sebenarnya during your SPM dulu pun you all dah pernah belajar electrochem ni. Form 4 kan, tak silap saya, betul ke? Kan Form 4 kan you guys belajar di electrochemistry. Betul sir. Sebenarnya Form 4 tapi guys, kalau you guys tengok walaupun you dah belajar kan dekat SPM, tetapi apa yang you akan belajar dekat sini here in this matriculation level in chemistry, dia ada yang sama, ada benda yang sama, dan ada juga beberapa tambahan benda baru lah yang you tak pernah pun belajar masa kat sekolah dulu atau masa you punya chemistry untuk SPM. Jadi kita teruskan lah untuk this topic. First ni kita tengok dulu apa yang you guys akan belajar. Guys, jadi untuk this chapter 10 ada 3 subtopics. Kita ada 10.1 galvanic cell, 10.2 Nernst equation, and 10.3 electrolytic cell. Jadi basically untuk lesson kita hari ini kita akan fokus on 10.1 dulu lah. And 10.1 ni pun agak panjang juga chapter dia ni. Mungkin kita tak boleh habislah dalam 1 jam ini. Mungkin kita akan buat dalam 2 parts maybe. Jadi hari ni kita buat the first part dulu of 10.1 galvanic cell class. So kita start dengan 10.1 dulu. Guys, ni basically apa yang you guys akan belajar. Yang pertama you all akan diajar the definition. Ada 4 definition you all perlu tahu. Yang pertama, what is oxidation, apa itu reduction, and then apa itu redox reaction, and then lastly you all akan diperkenalkan dengan satu istilah yang disebut sebagai electrode potential. Itu yang pertama. And then seterusnya guys, apa yang you all akan diajar adalah macam mana nak melukis galvanic cell, ataupun nama lain bagi galvanic cell ni adalah voltaic cell. Itu dia ada nama lain lah. And then kita akan tengok juga macam mana how actually a voltaic cell ataupun how actually a galvanic cell works. Kita akan tengok macam mana dia punya operasi je lah, pengoperasian dia. And then seterusnya you guys pun dah tahu kan, dalam suatu galvanic cell dia akan ada salt bridge. Ada salt bridge ni titian garam. Sekali lagi saya akan explain to you kenapa kena ada di salt bridge. Tak ada salt bridge ni tak boleh ke? Kita akan tengok nanti. Dan seterusnya saya akan ajar you all juga. Ini pun saya rasa bukan benda baru lah. Seterusnya you akan diajar macam mana nak menulis half cell equation. Sehingga kita half cell equation. Dan yang maksudnya apa yang berlaku dekat anode, apa yang berlaku dekat cathode. And then daripada these two half cell equations, kita akan tuliskan juga dia punya overall cell reaction equation. Kalau you guys rasa dah habis untuk 10 point, belum lagi, ada lagi. Apa lagi? Itu chapter 10 point agak panjang sikit. And then seterusnya saya akan ajar juga kepada you all macam mana nak menulis cell notation untuk suatu galvanic cell. And then sekali lagi akan ada ni saya rasa mungkin benda baru kat ni, kita tak pernah belajar sebelum ni kan, standard reduction potential ataupun kita guna simbol E0, dan juga standard cell potential E0 cell. Lepas tu kita akan tengok juga suatu galvanic cell yang dikenali sebagai standard hydrogen electrode ataupun biasa kita sebut She lah. Bukan she tu ini She standard hydrogen electrode. Jangan tanya pula who is she. Tak, she itu bukan orang. She itu adalah suatu half cell lah, satu half cell yang dikenali sebagai standard hydrogen electrode. And then kita akan tengok macam mana kita nak gunakan this she ni
Okay, untuk kita nak determine standard reduction potential ataupun standard electrode potential. And then lastly guys, daripada nilai standard reduction ataupun standard electrode potential ini, kita akan tentukan yang pertama macam mana kita nak tahu mana satu strong oxidizing agent, mana satu strong reducing agent. So, kita tengok dia punya strength, kekuatan. And then kita akan gunakan juga di standard reduction potential. Okay, untuk kita nak kira standard cell potential. And lastly, okay, kita akan tengok macam mana kita nak predict, okay, sama ada akan berlaku atau tidak suatu spontaneous redox reaction. Okay, dari all of this, semua ini, you all akan diajarlah dalam this chapter 10.1. Okay guys, so pertama sekali kita tengok dulu the main title untuk chapter 10 kan, electrochemistry. Apa itu electrochemistry? Okay, kalau before this in chapter 9 you guys dah belajar tentang thermochemistry. Thermochemistry ni apa? Satu bidang kimia yang membuat hubungan antara apa? Antara tindak balas kimia dengan haba, dengan heat. Tetapi kalau untuk electrochemistry, dia adalah apa pula kan? It is the study of the relationship, hubungan antara apa? Between electricity and chemical reactions. And normally guys, chemical reactions yang kita akan jumpa dalam this electrochemistry biasanya adalah redox reaction. Okay, redox reaction, dan you guys pun dah tahu kan, redox ni actually adalah combination of two words. Kita ada red ni stands for reduction, and then kita ada ox here means oxidation. Jadi kenapa dia dikenali sebagai redox kan? Sebab in this reaction apa yang berlaku adalah reduction dan juga oxidation occur simultaneously. Dia berlaku dengan serentak dalam masa yang sama. Maksudnya ada satu spesies akan mengalami reaction, and at the same time ada satu lagi spesies akan mengalami pengoksidaan. Itu dimaksudkan dengan redox reaction. And actually redox reaction ni pun bukan benda baru kan. You all pun dah, kalau you guys masih ingat lagi masa semester 1 yang lepas, you all pun dah belajar kan balancing redox equation kan. Samalah benda yang sama. Okay, seterusnya. Kalau you guys, awal tadi kan saya dah bagi tahu kan, pertama sekali dalam chapter 10.1 ni, you all perlu tahu the definition. Dan antaranya apa? Apa itu oxidation, apa itu reduction, dan apa itu redox reaction. Okay, firstly, oxidation reaction. What is it? Apakah dia kan? Oxidation reaction. Okay, so in electrochemistry ni, kita define apa tahu? Oxidation ni, kita define dia sebagai suatu proses. Suatu proses di mana akan ada suatu substance, okay, yang akan hilang ataupun kita katakan loses one or more electrons. Jadi bila dalam satu reaction tu, bila ada suatu substance yang mengalami kehilangan elektron, boleh jadi 1 elektron, 2 elektron, 3 elektron, tak kisahlah berapa banyak elektron boleh hilang, as long as bila dia hilang elektron, the process itu kita sebut sebagai oxidation guys. Okay, tindak balas pengoksidaan. Okay, so bila kita sebut hilang tu dia bukannya hilang hilang tak. Sebenarnya dia hilang tu dia sebenarnya dia transfer tau. Dia dah transferkan elektron tu ke tempat lain. Jadi dalam this case, okay, apa yang berlaku adalah when one substance, okay, hilang dia punya elektron ataupun kita katakan dia dah buang dia punya, remove dia punya elektron, okay, elektron tu pergi mana actually? Elektron tu akan diterima oleh another substance. Jadi the process of a substance yang menerima this electron ni tadi, ataupun kita katakan when a substance gain this electron, that process itu yang kita sebut sebagai reduction guys. Disebab itulah dalam suatu redox reaction, oxidation dan juga reduction berlaku serentak. Okay, dia akan berlaku at the same time. Okay, sebab tu kalau kita tengok the definition of redox reaction pula apa? A reaction in which there is either a transfer of electrons. Okay, yang tadilah maksudnya bila satu substance hilang elektron, satu lagi akan terima elektron yang apa? Datang daripada substance yang satu lagi tu. Okay, ataupun guys, kalau dia masih ingat lagi, kita juga boleh define oxidation ni menggunakan oxidation number kan. Contohnya, apa maksud oxidation? Oxidation means oxidation number increases. Contohnya, katakanlah asalnya satu substance tu dia punya oxidation number dia kosong. Lepas tu bila berlaku oxidation,
dia dah tukar jadi +2. Jadi bila mana oxidation number increases, kita katakan itu juga adalah suatu proses oxidation. Dan reduction pula, apa yang berlaku adalah katakanlah kita ada satu substance, asalnya dia punya oxidation number is +2. Tapi selepas dia dah terima elektron, dia punya proton number guys, oxidation number, sorry. Okay, oxidation number dia akan berkurangan jadi kosong, for example, ataupun mungkin dia berkurangan jadi -1, for example. Jadi bila mana berlakunya pengurangan oxidation number ni, okay, kita juga akan sebut itu sebagai reduction process ataupun reduction reaction. Jadi actually we can define oxidation dan reduction ni ada dua cara lah. Satu, kita cerita tentang kehilangan elektron dan penerimaan elektron, okey, ataupun kita boleh kaitkan juga dengan perubahan oxidation number, sama ada dia bertambah ataupun berkurangan, guys. So kalau kita balik semula pada redox reaction tadi, so what is redox reaction? Ada dua cara lah. Satu, you boleh define sebagai suatu chemical reaction di mana akan berlakunya a transfer of electrons daripada one substance to another substance, ataupun kita boleh katakan redox reaction ni apa? A reaction in which there is a change in the oxidation number of the substances taking part in the reaction. Maksudnya akan ada satu spesies yang akan bertambah oxidation number dia, satu lagi spesies akan berkurangan dia punya oxidation number, dan dua-dua ni berlaku serentak. Jadi itulah apa yang kita sebut sebagai, guys, redox reaction. So clear ini pun saya rasa bukan benda baru kan, you all pun dah pernah belajar dah sebelum ni. Ini saya cuba nak refresh balik lah untuk you all lebih ni lah, lebih ingat balik semula kan. Okey, seterusnya kali ni kita nak cuba relatekan dengan this topic, electrochemistry. Okey guys, so bila kita sebut redox reaction tadi, kita tahu redox ni apa? Reduction dan juga oxidation berlaku serentak kan. Okey, tadi pun kita dah bincang apa itu reduction. So reduction ni akan berlaku bila? Apabila suatu substance akan gains electrons. Okey, contohnya apa? Cuba you guys tengok contoh dekat bawah ni. For example, katakanlah kita ada suatu copper 2 ion. Okey, copper 2 ion ini terima 2 mol elektron, guys. Okey, terima 2 mol elektron, dan apa berlaku? Copper 2 akan bertukar jadi solid copper. Okey, kalau you guys tengok dekat sini, copper 2 berapa dia punya oxidation number? +2. Tapi bila dia jadi copper, dia punya oxidation number dah berkurangan to 0. Jadi meaning that oxidation number decreases. Jadi apa yang berlaku dekat sini? So berlakunya suatu tindak balas reduction, di mana copper 2 kita boleh katakan is reduced to solid copper. Itu dia katakan reduction. Okey, dan kita tahu untuk copper 2 nak jadi copper, dia kena terima kan? Dia kena terima 2 mol elektron. Okey, dan you guys kena faham mana datangnya 2 mol elektron ni? Mana datang these 2 mol of electrons? So these 2 mol of electrons datangnya daripada tindak balas oxidation. Kan, sebab bila berlaku oxidation akan menyebabkan suatu substance itu loses its electrons. Kan, dia akan hilang elektron. Dan elektron yang memanglah spesies itu akan hilang elektron, tapi yang ada spesies lain yang akan terima elektron itu. Jadi untuk this case guys, saya menggunakan contoh zinc. Kan, for example, okey, jadi apa yang berlaku dekat zinc ni? So zinc jadi zinc 2+. Jadi macam mana zinc boleh jadi zinc 2+ apabila dia dah hilang 2 mol elektron. Jadi these 2 mol elektron yang hilang daripada zinc ni akan diterima oleh copper 2. Nampak tak? Jadi zinc hilang elektron, copper 2 terima elektron. Itu dia katakan oxidation, reduction berlaku serentak dalam suatu redox reaction. Okey, dan kalau kita check dia punya oxidation number pula guys, zinc asalnya kosong kan, 0 dia punya oxidation number. Tapi bila dia jadi zinc 2+, the oxidation number is +2. Jadi meaning that dia punya oxidation number of zinc increases. So that's why kita katakan zinc berlaku oxidation. Okey, jadi ingat okey, yang pertama reduction tadi berlakunya gaining of electrons, okey, oxidation, losing electrons. Okey, and then yang kedua, apa berlaku dalam reduction? Oxidation number of substance decreases, and then oxidation number of substance increases. Ini untuk
oxidation reaction. Okay, dan kalau kita cuba relate dengan electrochemistry ni guys, ingat this oxidation reaction ni dia berlaku dekat mana? Dia akan sentiasa berlaku dekat anode. Okey, dia cara mudah kita nak ingat tau. Senang je. You ingat N-ox. N-ox. Apa dia N-ox? N ni anode, ox itu oxidation. Dua tu kan ox. Ox ni macam satu dia bukan lembu. Dia macam kerbau Dia ox ni macam kerbau, tapi kerbau yang besar lah. Saya rasa dekat Malaysia ada Seladang ox. sir. Seladang seladang orang panggil ox je. Dia seladang saya rasa ada nama lain. Ox ni dia spesies yang tak ada dekat belah-belah Asia ni, kita tak ada ox ni. Dia banyak dekat benua lain. Tapi tak apalah, contoh yang terdekat saya rasa macam seladang lah. Ox ni, ox. Jadi cara nak ingat ni lah N-ox. Maksudnya oxidation always occurs dekat anode guys. Tak kisah walaupun galvanic cell ke, electrolytic cell ke, okay, oxidation always berlaku dekat anode. Okay, ingat tu. Oxidation dekat anode. And then reduction pula berlaku dekat mana? Dekat cathode. Sebab tu kita ada red cat. Ingat red cat and ox. Okay, ataupun ingat red cat pun dah cukup lah. Walaupun red cat ni mana ada kucing warna merah, ada kucing warna merah. Tak ada kan? Kecuali kalau you cat kucing tu warna merah lah. Tapi jangan buat kesian kucing tu nanti. Okay, tapi cara nak mudah kita ingat red cat lah. Red cat means reduction berlaku dekat cathode. Okay, ini kita katakan satu cara lah, satu kaedah untuk you all nak mengingat ini pun sama guys. Maksudnya tak kisah whether dia adalah galvanic cell ke, dia adalah electrolytic cell ke. Okay, reduction akan always occur dekat cathode. Okay, sebutannya cathode Kadang ada student suka sebut cathode. Bukan cathode. Kalau cathode tu kalau orang utara maksud dia lain tau cathode tu. Tanya Yash tahu apa maksud cathode. Okay, Yash ada kat sini Yash. Are you here Yash? Yash senyap hari ni. Okay guys so kita teruskan seterusnya. Alright. Okay, jadi sekarang ni bila kita sebut tentang electrochemical cell kan. Jadi bila electrochemical cell ni dia akan apply this redox reaction, maksudnya akan ada satu kompartmen akan berlaku reduction dan akan ada satu lagi kompartmen yang akan berlaku oxidation. Dan tempat di mana this reduction dan oxidation berlaku ni kita sebut sebagai half cell. Okay, half cell. Jadi contohnya dalam satu galvanic cell dia akan consist of two half cell. The first half cell akan berlaku oxidation ataupun kita katakan anode akan berada dalam satu half cell, and then kita ada cathode another half cell. Okay, jadi maksudnya oxidation dan reduction tu akan berlaku dekat both of these lah these two half cell. Okay, contohnya macam tadi kan kita tahu katakanlah saya draw suatu galvanic cell. Okay, ingat guys galvanic cell dia akan consist of, dia akan ada two beakers like this, and then kita ada electrodes. Okay, and then these electrodes are connected by a wire, and then disambungkan dengan apa? Voltmeter. Apa function voltmeter ni? Untuk nak measure electricity yang dihasilkan kan. And then kita ada, saya ingat tak? Apa ni? Salt bridge. Okay, titian garam. Okay, salt bridge. And apa lagi guys missing? Tak ada ni reaction tak galvanic cell tak boleh berfungsi. Electrolytes. Jangan lupa letak electrolytes kan. Kerana kan sia-sia je you construct tak letak electrolytes. Okay, jadi sekarang ni kita tahu kan apa berlaku pada copper? Copper tadi berlaku reduction. So reduction berlaku dekat mana? Reduction berlaku dekat cathode. Okay, normally guys bila kita draw galvanic cell ni, kita akan letak anode on the left side, cathode on the right side. Jadi contohnya macam inilah. Maksudnya kalau kita tahu tadi copper adalah cathode kan sebab dia berlaku reduction. Jadi maksudnya ini adalah copper. Ini adalah copper. So ini adalah zinc. Okay. And normally electrolyte yang kita guna tu adalah electrolyte yang mengandungi ion yang sama dengan elektrod yang kita gunakan. Jadi kalau kita guna zinc, so ion adalah zinc 2+ lah. So dalam kes ni copper dia punya electrolyte mesti mengandungi ion copper 2+.
Okay guys, so sekarang ni yang saya cakap tadi kan, inilah yang kita sebut sebagai half cell. Contohnya ini disebut sebagai zinc half cell. Ini disebut sebagai copper half cell. Jadi reduction dan oxidation tu dia akan berlaku separately. Dia serentak tapi berasingan. Contohnya kita tahu zinc akan berlaku oxidation. So oxidation akan occurs here, berlaku dekat this half cell. And then kita tahu dekat copper akan berlaku reduction, reduction akan berlaku dekat sini. So kita tahu sekarang ni zinc tadi adalah anode, kan, copper adalah cathode. Okay, jadi apa yang berlaku guys dalam this galvanic cell ni, kita tahu zinc tadi akan undergoes oxidation kan. Dia akan mengalami oxidation, so dia akan hasilkan zinc 2+. So bila dia hasilkan zinc 2+, dalam masa yang sama, dia akan remove 2 mol electrons. And these 2 mol electrons akan pergi mana? Dia akan flow guys through this wire. Okay, nampak? Dia akan mengalir melalui wire ni, melalui voltmeter. And then dia akan masuk dekat copper ni, cathode copper ni. Lepas tu daripada cathode copper ni dia akan masuk dalam solution. So bila masuk dalam solution ni ada apa? Dalam solution ni ada copper 2. Jadi copper 2 ni akan terima this electron yang dihantar oleh zinc. Maksudnya zinc bila dia oxidize, nampak zinc bila oxidize jadi apa? Jadi zinc 2+. Bila jadi zinc 2+, zinc ni akan masuk dalam solution ni sebagai zinc 2+. Okay, dan dalam masa yang sama dia akan buat electron delivery. Electron delivery daripada anode ni, dia akan pass through this cathode dan dia akan masuk dalam solution dan copper 2 akan terima delivery of electrons. Okay, dan apa jadi pada copper 2 bila terima elektron? Copper 2 akan jadi solid copper. Okay, sekali lagi guys, kita tengok. Zinc, kita tahu kan dia jadi zinc 2+. Jadi bila zinc jadi zinc 2+, you rasa apa akan berlaku pada elektrod zinc guys? Bila sel ini operates. Ingat lagi tak, apa akan berlaku pada elektrod zinc? Dia akan jadi makin kurus ke makin berisi? Guys, zinc kan asalnya zinc, kan, ni zinc. So bila zinc dah keluar jadi zinc 2+, you rasa apa jadi pada zinc ni? Jadi lama kelamaan. Kurus. Yes, betul. Tapi kita guna istilah kurus. Jangan jawapan you kata zinc is getting skinnier. Tak boleh. Ataupun is getting makin kurus. Bukan makin kurus. Maksudnya apa yang berlaku guys, kita akan saya nak so kita akan katakan zinc electrode ni akan berlaku corrosion. Dia akan corrode lah. Dia akan corrode ataupun kita katakan berlakunya pengakisan ataupun dia punya mass is getting kita katakan lighter lah, makin ringan dia punya berat dia. Sebab apa? Sebab sebahagian daripada zinc ni dah oxidize jadi zinc 2+. Bila oxidize jadi zinc 2+, akan masuk dalam solution. Jadi dia macam ni tau guys. Apa yang berlaku dekat anode ni kan, maksudnya kepekatan zinc 2+ ni akan makin bertambah. Maksudnya makin bertambah. Tapi zinc tu akan makin susut. Makin susut dia punya mass. Okay. Dan it is a different story untuk copper. Copper pula terbalik. Bila copper 2 terima elektron tadi, dia akan jadi apa? Dia akan jadi solid copper kan? Dan solid copper ni akan pergi mana? Solid copper ni pula yang terbentuk ni akan deposited. Dia akan deposit dekat sini. Dekat copper electrode. So kalau tadi elektrod zinc jadi makin corrode ataupun kita katakan akan terhakis, makin lama dia akan makin susut dia punya mass. On the other hand guys, copper dia punya berat dia makin bertambah. Sebab apa? Sebab akan ada copper 2 daripada solution setelah dia terima elektron daripada zinc tadi. Okay, dia akan membentuk copper, solid copper, dan this solid copper akan deposit pada copper electrode. Okay, jadi itulah apa yang berlaku. Okay, dan tadi kalau zinc 2+, dia akan jadi makin pekat ke dalam ni kan. Tapi dalam this electrolyte, dia punya larutan akan jadi makin kurang pekat lah. Sebab apa? Sebab copper 2 dah berkurangan. Kenapa copper 2 berkurangan? Sebab copper 2 dah tukar jadi solid copper. Dan you guys pun dah tahu kan, copper 2 dia punya warna apa? Warna biru kan? Dia punya warna larutan ni kan? Okay, so apa you guys akan dapati? Lama kelamaan, warna biru of copper 2 ni, dia akan faded. Dia akan pudar. Kenapa pudar? Sebab copper 2 dah makin kurang. Sebab dia dah tukar jadi solid copper.
Tapi zinc 2 plus makin banyak, makin banyak, makin banyak. So itu dikatakan half cell reaction lah, apa yang berlaku dekat cathode. So ini apa yang berlaku dekat anode. Okay, these two equations guys, ini kita sebut sebagai half equations. Okay, half equations. Okay, sedikit tentang half equation yang saya nak highlightkan pada you all. Yang pertama, ingat ni, bila you guys tulis equation ni, pastikan dia punya physical state tu you masukkan ni. Contohnya kalau ni copper tu aqueous, ni mesti kena tunjukkan ni. Okay, dia punya fasa dan juga ini solid kena tunjukkan. Okay, jangan tertinggal Okay, and then bila kita combine these two half equations, okay, so 2 moles of electron cancel, ini pun cancel. So kita combine these two, you akan dapat inilah apa yang kita sebut sebagai the overall cell reaction. Apa sebenarnya yang berlaku di dalam sel zinc dengan copper kita ni, ataupun galvanic cell of zinc copper ni. Okey tak? Kan ini tadi yang dikatakan sedikit contohlah satu contoh lah macam mana dikatakan macam mana suatu galvanic cell itu operates, berfungsi. Okay guys, dan kita ada satu komponen dalam galvanic cell ni kan, ni apa ni, salt bridge kan, titian garam titian garam. Okey, dan biasanya salt bridge ni dia kalau dalam dekat lab tu dia kita akan gunakan satu tube tau, satu tube yang dikenali sebagai U-tube. Bukan YouTube tu. YouTube adalah tube yang berbentuk U. Dia satu tube tu macam ni tau. Dia berbentuk U like this. Okey, di mana dalam ini kita akan masukkan larutan garam lah yang akan kita akan gunakan dia sebagai salt bridge. Okey, tak apa, nanti sekejap lagi saya akan cerita pada you all apakah function of salt bridge. Okey. Guys, jadi basically bila kita sebut electrochemical cell ni, sel elektrokimia ni ada dua lah. Yang pertama inilah yang kita tengah bincang sekarang ni. Dalam 10.1 yang kita tengah currently sedang membincangkan sekarang, galvanic cell ataupun also known as voltaic cell, ataupun kadang-kadang ada juga dia disebut sebagai Daniell cell. Dia ada banyak nama lah, Daniell cell. Okey, dan yang kedua adalah electrolytic cell. Ini you guys akan belajar nanti dalam 10.3. Okey, so apa beza antara galvanic cell dengan electrolytic cell? Perbezaan ni yang paling obvious adalah macam mana cara dia functioning lah. Contohnya kalau galvanic cell dia menggunakan redox reaction. Okay, sebab apa? Sebab dalam galvanic cell redox reaction itu berlaku secara spontaneously, secara spontan. That's why dalam galvanic cell, okay, redox reaction yang berlaku secara spontan itu akan generate electricity. Dia menghasilkan electricity. Tetapi dalam electrolytic cell, dia tak hasilkan electricity. Dia menggunakan electricity untuk nak menggerakkan reaction itu. Nampak tak perbezaan? Okay, antara galvanic dengan electrolytic cell. Kan, sebab galvanic cell, nampak, sebab reaction itu berlaku dengan spontan. So bila reaction itu berlaku dengan spontan, electron flow itu berlaku. Sekarang ni guys, electricity tu datang daripada mana? Datang daripada electron flow tu lah. So selagi mana elektron tu, kalau elektron tu tak mengalir, so takkan dah berlaku, takkan terhasil lah electricity tu. So itu yang berlaku dalam galvanic cell kan. Maksudnya bila reaction tu spontaneous, jadi electricity tu boleh kita katakan generated dengan sendiri. Tapi dalam electrolytic cell, dia tak berlaku tindak balas spontan. Jadi untuk kita nak supaya reaction itu berlaku, kita kena force reaction untuk berlaku. Jadi bila you nak paksa reaction itu untuk berlaku, that's why electricity kita kena supply supaya reaction itu berlaku. Sebab dia bukan spontan. It is a non-spontaneous reaction. Tapi dalam galvanic cell, dia adalah apa yang kita sebut sebagai spontaneous redox reaction. Okay guys, apakah contoh galvanic cell yang you bawa dengan you all hari-hari? Apa contoh? Phone. You punya smartphone, you punya laptop, you punya watch, jam tangan yang you pakai, tu semua dalam tu ada electrochemical cell. Apa? Battery guys, battery. Kan bateri tu adalah satu contoh sel elektrokimia lah, ataupun kita sebut sebagai satu contoh galvanic cell.
Hari-hari bawa kan. Sebab tu kalau you tengok electrochemistry ni dia adalah everywhere kalau you guys tengok kan. Sebab memang banyak sekarang ni electronics peralatan elektronik menggunakan this electrochemical cell especially bateri lah bateri. Okey, tak apa, nantilah itu nanti kita ceritain benda tu. Okey guys, jadi seterusnya perbezaan dia kalau kita tengok secara umum lah jadi untuk voltaic cell dia menukarkan daripada chemical reaction kepada electrical energy, tetapi untuk electrolytic cell dia menggunakan electrical energy untuk menghasilkan chemical reaction. See the difference? Nampak kan perbezaan dia kan? Okay, tak apa, nanti untuk electrolytic cell ni nanti kita akan tengok dengan lebih detail bila kita masuk 10.3. Jadi untuk lesson kali ni kita fokus pada galvanic cell dulu Alright. Okay guys, inilah dia. Galvanic cell yang saya lukis tadi mungkin buruk lah. Ini nampak lebih cantik sikit. Okay. So inilah dia guys, basically the diagram of a galvanic cell, di mana kita tahu galvanic cell akan consist of two compartments. Kita ada compartment untuk anode. Okay, dan saya dah bagi tahu kan, normally anode kita akan letak on the left side, okay, cathode on the right side. Okay, sebelah kanan. Okay, dan kita akan ada apa? Kita akan ada setiap compartment tu akan ada electrodes masing-masing. So here saya gunakan electrode M sebagai anode, electrode N sebagai cathode. Okay, so M ini adalah anode. Okay, N adalah cathode. Okay guys, and these two electrodes ni, M ni, kita akan dip dia. Okay, untuk M dulu So this metal electrode M ni, kita akan dip into an aqueous solution. And ingat guys, aqueous solution itu mestilah mengandungi ions yang sama dengan elektrod kita. Contohnya kalau you menggunakan elektrod M, so dalam larutan tu mesti ada ion of M. Contohnya kalau you guna elektrod copper, dalam elektrolyte mesti ada ion copper. Okey, kita akan dip dip ni bukan adip, dip ni celup. Kita akan rendam dia. Dip kan, lebih kuranglah kita akan masukkan dalam elektrolyte. Okey, elektrolyte yang mengandungi ion yang sama dengan kita punya elektron, electrolyte. Okey, right, and then seterusnya kita tengok dekat sini N pun sama. Untuk N pun sama guys, kita akan gunakan electrode N, dan this electrode N juga kita akan dip into an aqueous solution yang juga mengandungi ion yang sama dengan elektrod yang kita gunakan. So N, okay, ion N, electrode N, ion pun mesti adalah ion N juga Okay, seterusnya apa lagi guys yang perlu ada dalam suatu galvanic cell? Okay, and then these two electrodes kita akan connect dengan satu wire. Okay, dan this wire actually kita akan sambungkan pada satu voltmeter. Voltmeter, and then what else? Okay, kita kena letak salt bridge guys. Titian garam tadi. Okay, so the two solutions are connected by a salt bridge. And then yang ni lah voltmeter tadi. So apa function voltmeter ni sebenarnya? Jadi voltmeter ni guys, kita guna nak detect lah. Kita nak detect berapa sebenarnya voltage yang dihasilkan daripada pengaliran elektron yang berlaku itu. Kan kalau you guys tengok dekat bateri kan, ada bateri yang 1.5 volt, kan ada bateri yang 3 volt, kan ada contohnya 1.5 volt, ada bateri yang 3 volt, ada bateri yang 9 volt, even ada bateri yang 24 volt kan. So apa benda semua ni? Itu semua adalah detect daripada mana? Dan ini terhasil daripada inilah elektron flow yang berlaku itu. So macam mana kita detect? Kita detect dia melalui this voltmeter. Okay, dan kalau you guys nak tahu sebenarnya bacaan pada voltmeter ni dia juga dikenali sebagai E-cell ataupun cell potential. Tak apa, ini nanti bila kita masuk 10.2 nanti saya akan cerita pada you all macam mana kita nak kira this E-cell ataupun cell potential guys. Okay, jadi basically bila soalan minta you guys lukis suatu galvanic cell. So macam inilah dia rupa guys bagi suatu galvanic cell. Okey, cuma saya nak tambahkan sikit dekat sini. So sekarang kita tahu katakanlah kalau M adalah anode N, N adalah cathode N. Satu lagi yang you guys perlu tambah dalam you punya drawings adalah electron flow. Okey, electron flow. Okay guys, always remember
Electron flow adalah sentiasa daripada anode to cathode. Tak kisah walaupun dia galvanic cell ke, walaupun dia electrolytic cell ke, okay. So electron flow sentiasa daripada anode to cathode. Jadi dalam kes ni kita labelkanlah, tunjukkan pada you punya diagram ni. Dia buat macam ni je. Just tunjukkan arah tu. Okay, arah pengaliran elektron daripada anode to cathode. Okay, so saya rasa dah lengkap lah. Kalau you guys okay macam ni, you dah labelkan everything. Okay, semua dah complete. Cuma nanti bila soalan tu dia lebih spesifik lah. Dia dah bagi tahu kan elektron apa, contohnya copper ke, zinc ke, and then larutan yang kita gunakan tu apa, copper sulfate ke, zinc sulfate ke, and then biasanya dia akan bagi tahu salt bridge yang kita gunakan tu, dalam salt bridge tu kita guna larutan garam apa. Itu kita kena spesifik lah, bergantung kepada what were given to us in the question. Okay guys, seterusnya. Okay, inilah saya nak cerita sikit. Kenapa kena ada salt bridge? Kan tak boleh ke kalau kita tak letak salt bridge kan dalam suatu galvanic cell? Ini saya nak ceritakan kenapa kena ada salt bridge. Okay, sebelum kita pergi pada why salt bridge itu diperlukan, kita tengok dulu what is a salt bridge? Apa itu titian garam? Okay, sekarang kita tahu dalam suatu galvanic cell kan, the two half cell tadi, compartment reduction dan juga compartment untuk oxidation tu, kita akan connect, selain daripada kita connect dengan wire, kita juga kena connect these two half cell menggunakan salt bridge. Okay, salt bridge ni apa biasanya? Inilah yang saya mention awal tadi kan, salt bridge actually is an inverted U tube. Dia tube berbentuk U lah. Kalau dekat you all punya lab tu, dia bentuknya lebih kurang macam ni. Macam ni guys. Okay, dia macam ni. So ini nanti kita akan letak dalam satu beaker. So ini kita letak on dia punya di other hand ni dalam satu beaker lah. So dalam ni kita akan isi dengan salt solution. Salt solution. Jadi biasanya apa salt solution yang kita gunakan? Sama ada yang ni saya tunjukkan yang common lah, yang biasanya digunakan potassium chloride, sodium sulfate ataupun ammonium nitrate ataupun sodium nitrate. Jadi these are kita katakan typical lah, typical salt solutions yang biasanya kita gunakan sebagai larutan garam untuk suatu salt bridge. Okay, dan dekat penghujung ni guys, dekat penghujung salt bridge ni kita akan tutup dia dengan suatu gel tau. Okay, suatu gel, permeated solution. Okay, one thing yang you guys kena faham dengan gel ni, yang mana tentang this gel, dia membenarkan pengaliran ion. Tapi solution tak keluar tau. Okay, dia satu membran lah, satu layer, dia membenarkan pengaliran ion, tetapi solution tu tak mix. Contohnya kan, katalah dalam ni ada potassium chloride. So dalam kita punya beaker ni pula, dalam ni ada copper 2 solution. Copper 2 solution. Jadi apa berlaku guys? Hanya ion sahaja yang akan keluar. Larutan KCl ni tak keluar tau. Okay, solution tu remains dalam YouTube tu. Yang akan keluar adalah ion sahaja. Okay. Right, seterusnya kita tengok pula apa function salt bridge. Kenapa kena letak salt bridge? Okay, dia ada dua purpose lah. Ada two purposes. Ada dua tujuan. Yang pertama, kenapa kena guna salt bridge? Ini, guys, ni take note sebab kadang-kadang soalan tentang salt bridge ni agak common juga. Dia akan tanya, kenapa kena guna salt bridge kan? Apa function dia? Okay, yang pertama guys, kena ingat, the purpose of kita gunakan salt bridge adalah to maintain electrical neutrality. To maintain electrical neutrality. Tak apa, sekejap lagi saya akan ceritakan apa maksud ni, apa maksud electrical neutrality ni. Okey, dan yang kedua guys adalah to complete the circuit. Untuk melengkapkan litar. Kan, untuk melengkapkan litar. Jadi biasanya inilah dia 2 points yang perlu ada. Kalau soalan tanya apa function salt bridge, kena inilah dia, these two. Untuk you punya jawapan. Okey, sekarang saya nak cerita apa yang dimaksudkan to maintain electrical neutrality. Kenapa kena apa dimaksud dengan electrical neutrality ni kan? Keneutralan elektrik. Kita tengok apa maksud dia. Okey, seterusnya guys kita nak tengok how does the cell maintain its electrical neutrality. Okey, so sekarang saya nak kita consider satu galvanic cell. Okay guys, katakanlah right now kita ada suatu galvanic cell, dan kita ada left cell dengan right cell.
Okay, so dekat left cell ni kita ada anode M. Okay, dekat right cell ni kita ada anode N. Inilah contoh yang saya guna awal-awal tadi tu kan. And then kita tahu these two half cells connected by a swap bridge. Okay, kita ada swap bridge. And then kita ada electrolytes. Okay, electrolytes. So ini adalah NY plus lah solution. Sebab kita tahu N ni apa kan. And then kita ada ni solid electrode M. And then dalam larutan ni ada ion MX plus. And then apa lagi? Ni disambungkan dengan wire. Okay. Inilah basically lah lebih kurang macam mana yang kita gambarkan lah rupa bentuk kita punya galvanic cell ni guys. Okay, sekarang kita tahu dekat anode ni, dekat anode M ni, katakanlah M adalah anode and N is cathode, dan kita tahu electron flow daripada anode tu cathode kan. Okay, so sekarang kita tahu apa berlaku dekat M, dekat electrode M. So M akan berlaku oxidation kan, maksudnya M akan oxidize. So bila M oxidize, so M akan bertukar jadi apa? M akan bertukar jadi MX plus. Okay, ataupun dia akan jadi MX ions. Okay, MX plus ion. Dia kata apa? M ion lah senang cerita. Saya sebut M ion saja. Dia akan jadi ions of M. Dan ke mana this ion of M akan pergi? Ion of M ni akan enters the solution. Maksudnya bila M itu oxidize guys, dia macam ni lah. Dia macam ni. Okay, macam mana saya nak tunjukkan period ni. Okay, katakanlah saya nak guna satu contoh. Okay, nampak tak dekatnya kamera ni, nampak kan? Okay, so katakanlah ini adalah electrode M. Okay, electrode M kan? So apa berlaku? Electrode M ni akan mengalami oxidation. So bila mengalami oxidation, so M ni guys, dia akan buat apa? Dia akan hilang elektron. So bila hilang elektron, elektron tu akan pergi mana? So elektron itu akan mengalir melalui wire tu dan dia akan dihantar pergi right cell. Kan dia akan hantar pergi right cell. Tapi apa yang berlaku dekat electrode M ni? Electrode M ni dia akan corrode tadi kan? Dia akan susut dia punya mass kan? Sebab apa? Sebab M dah tukar jadi M2+. Macam inilah, katalah ini M tadi. Ni sebahagian daripada M ni, dia dah tukar jadi, inilah, sebahagian dah tukar jadi M2+. Katakan saya contohlah, katakanlah dia jadi M2+ kan? Dia dah jadi ion. So bila sebahagian daripada M guys dah jadi ion, apa berlaku kepada kepekatan M dalam this solution? Apa yang berlaku adalah concentration of M plus tadi dalam this larutan akan bertambah, betul tak? Sebab apa? Sebab datangnya daripada M yang mengalami oxidation. Okay, itu yang dikatakan oleh statement yang ketiga ni guys. So dia akan menyebabkan an overall of positive charge in the cell increase. Maksudnya overall positive charge dalam this left cell akan bertambah. Sebab bertambah sebab M keep on hasilkan M+. Okay, itu apa yang berlaku dekat left cell. Okay, dekat right cell pula, apa yang berlaku adalah tadi kan M, dia dah deliver elektron. Dia dah hantar elektron pergi dekat right cell. So apa akan berlaku? Elektron tu akan flow through the wire, dia akan masuk dekat cathode ni, dia akan masuk dalam solution. Bila masuk dalam solution ni ada N+ ion kan? So what happen? This ion of N ni akan terima electrons dan dia akan jadi apa? Dia akan reduce jadi N. Dan bila reduce jadi N, dia akan deposit dekat sini. So what happen? Seterusnya guys, kepekatan N plus dalam this solution pula makin lama makin kurang. So dia akan menyebabkan berlakunya perubahan of the overall negative charge. Okay, kalau tadi positive charge itu akan increase, tetapi berbeza dengan dekat right cell. Apa yang berlaku adalah negative charge itu akan berkurangan. So bila macam ni kan, kalau let's say katakanlah kalau kita tak letak salt bridge, kalau kita tak letak salt bridge, apa akan berlaku guys? Dekat left cell dia akan jadi sangat banyak dengan M+ tu jadi sangat banyak. Dekat right cell pula apa akan jadi? Negative ion tadi akan jadi semakin kurang.
Okay, sekarang ni kalau kita tak letak di salt bridge, kan, tak letak di salt bridge, apa yang berlaku adalah bila dekat left cell dah terlalu banyak dah M plus ion, you rasa reaction itu akan hasilkan lagi ke M plus. No, dia akan stop producing M plus sebab dah terlalu banyak. Kan dah terlalu banyak. So bila M dah mula hentikan dia punya proses penghasilan M plus, berlaku tak electron flow? Electron flow tak berlaku. Jadi bila electron flow tak berlaku, okey, apa kena jadi pada sel tu? Sel tu tak boleh nak operate lah. Faham tak? Jadi to prevent this from happening, okay, untuk mengelakkan benda ni berlaku guys, sebab tu kita kena guna salt bridge. Okay, kenapa kita kena guna salt bridge kan? So dia macam ni, kan dalam salt bridge kan ada garam. Dan dalam garam ni dia ada anion je lah. Okay, sekarang ni contohnya kan, katakanlah N plus tadi dah makin banyak. So bila N plus ni makin banyak, apa yang berlaku adalah guys, anions daripada salt bridge akan masuk dalam this solution dan dia akan neutralizekan this excess N plus. Nampak tak? Jadi apa berlaku? Dekat left cell tak berlakulah apa lebihan ataupun kita katakan lambatkan N plus tu. Sebab dia dah dineutralizekan oleh anion yang datang daripada salt bridge. Jadi bila dah dineutralizekan, so boleh tak M nak hasilkan more M plus? Boleh lah. Kan? Maksudnya proses untuk dia nak buat electron flow tu masih lagi boleh berlaku. Okey, dekat right cell pula, kita tahu. Apa berlaku dekat right cell? Dekat right cell apa berlaku tadi? Negative anion akan berkurangan. Kan? Ataupun kita katakan anion akan berkurangan. Sebab apa? Sebab anion banyak dah reduce jadi metal lah kan yang akan deposit dekat cathode. Okey, jadi bila berkurangan, okay, you guys kena ingat dalam kita punya solution ni dekat right cell ni, okey, contohnya lah katakanlah kita guna apa? Kita guna okey, let's say kita guna kata dekat sini sebab ni saya guna contoh umum saya fikir satu contoh lain. Katalah kita guna copper sulfate lah guys Kata kalau copper sulfate kan dalam copper sulfate ada copper 2 dengan sulfate kan. Okay, ada copper 2 dengan sulfate. Jadi sekarang ni guys, contohnya katakanlah kalau copper 2 ni dah reduce jadi solid copper, apa berlaku? Okey, apa yang akan berlaku? Apa yang berlaku adalah okey, sulfate akan jadi makin banyak kan? Okey, sulfate akan jadi makin banyak ataupun kita katakan kepekatan sulfate tu akan makin bertambah. Okey, sorry saya terbalik tadi ni. So apa yang berlaku dekat sini bukan negatif ion tu akan decrease tapi negatif ion tu akan bertambah, terbalik pula. Okey, akan bertambah. Okey, jadi sekarang ni kenapa bertambah? Sebenarnya dia bukan bertambah tau guys, dia bukan bertambah. Sulfate tu tak berubah, tapi bila copper 2 tu dah berkurangan, dia akan jadi apa? Seolah-olah macam sulfate tu makin banyak lah. Faham tak? Jadi bila sulfate tu makin banyak, dia akan jadi macam mana tau? Jadi dia akan jadi seolah-olah macam dekat sini nanti akan kaya dengan anions, akan kaya dengan sulfate. Jadi bila dekat sini dah banyak sulfate, takkan electron flow nak masuk kat sini. Faham tak? Jadi untuk nak counter balik benda ni ataupun untuk nak supaya sulfate ni pun sama-sama kurang, jadi apa berlaku adalah cation daripada salt bridge ni akan masuk dalam solution dan dia akan neutralizekan this sulfate. Jadi dia akan jadi macam ni tau. Maksudnya tak adalah lebihan sulfate dalam right cell tadi. Itu kalau kita guna copper sulfate lah. Okey, nampak tak? Itu dia katakan dia nak maintain electrical neutrality. Sebab kalau this electrical neutrality ni dia tak maintain, apa akan berlaku? Dia akan jadi tadilah lambatkan ataupun kita katakan excess dekat left cell akan jadi sangat banyak dengan positif ion. Okey, dekat right cell akan jadi sangat banyak dengan negatif ion. Jadi bila berlakunya ketidakseimbangan ini, maka sel itu akan stop operating. So that's why kena letak salt bridge guys. Okey, so itu yang dimasukkan dengan to maintain electrical neutrality. Okey, ini benda yang samalah, cuma ini dalam bentuk diagram lah Jadi apa yang berlaku guys jadi kalau kita tak letak salt bridge tadi, so apa yang berlaku adalah mula-mula betul voltmeter tu akan bagi bacaan electron flow tu, tapi in the few second lepas tu dia akan stop. Kenapa dia stop? Sebab dekat anode
Okay, bila M rod tadi ataupun M electrode tadi dissolve, dia punya concentration of M plus ion tadi akan slightly higher than the negative ion. Okay, dan apa berlaku pula dekat N ataupun kita katakan dekat right cell. Dekat right cell juga reaction akan stop. Sebab apa? Sebab positive charge itu tidak neutralized by this negative charge. Jadi maksudnya at the end nanti apa akan berlaku? Berlakunya difference in charge lah. So bila berlakunya difference in charge dalam setiap half cell ni, dia akan menyebabkan the flow of electrons itu akan terganggu, akan berhenti. So bila tidak lagi ada electron flow, maka kita katakan the circuit is not complete. Okay, so that's the reason lah kenapa kita kena letak salt bridge dalam suatu galvanic cell gas. Alright. Okay, ni tengok sempat tak ni? Ada satu contoh ni kalau you guys nak tengok. Consider the nampak ini adalah nama lain lah, nama lain bagi galvanic cell, juga dikenali sebagai Daniell cell. Jadi dalam soalan ni dia bagi tahu apa? Dia minta you nyatakan apakah observation pada both electrodes, and then explain how does the cell maintain its electrical neutrality, and then write the overall cell equation of the reaction. Okay, kalau guys nak tahu, Daniell cell ni, dia Daniell cell ni, dia consists of zinc electrode, okay, yang di dip dalam zinc sulfate solution, dan zinc akan jadi anode. Alright, and then on the other half cell kita ada copper electrode, dip in a copper sulfate solution. Jadi dalam case ni guys, okay, kita akan ada wire akan connect to a voltmeter, dan jangan lupa salt bridge. Okay, ini dikatakan Daniell cell. Inilah Daniell cell. Okay, jadi sekarang ni soalan tanya yang pertama, apa observation dekat both electrodes? Jadi apa kita akan nampak dekat zinc? Sekarang kita tahu zinc adalah anode kan? So apa berlaku dekat anode? Guys, so dekat anode, zinc electrode akan dissolve. Okay, itu apa berlaku dekat anode. On the other hand, dekat cathode, kan? So cathode adalah copper. So kita tahu dekat copper, dia akan berlaku reduction. So copper tu daripada solution akan reduce jadi solid copper, dan solid copper ni dia punya warna ni adalah brown colored ni, warna brown ni, reddish brown lah, lebih kurang macam tu dia punya color Okay, akan deposited pada copper electrode. And to explain this guys, okay, ini apa kita bincang tadi lah sebenarnya. Tadi kita tahu dekat zinc akan berlaku oxidation. So zinc is oxidized into zinc 2+, okay. And then apa berlaku, electrode zinc tadi akan dissolve, dia akan larut dalam larutan. So dia akan tukar jadi zinc 2+, dan zinc 2+ akan masuk dalam solution. Okay, and since okay, kalau satu lagi saya lupa nak mention tadi. Okay guys, ingat dalam electrolytic dalam galvanic cell, galvanic cell, anode adalah negative terminal. Ingat dalam galvanic cell, anode is negative. Okay, kenapa anode negative? The reason anode is negative because dalam galvanic cell, electrons are generated. Okay, electrons are generated dekat anode. Kita katakan dekat anode tu, itulah dia kilang elektron. Kilang elektron sebab elektron dah dihasilkan kat situ. Sebab tu dalam galvanic cell ni guys, anode is always negative. Cathode adalah positive terminal. So in this case, since kalau kita tengok statement yang bawah ni, since zinc is the negative electrode, kenapa? Sebab it is a source of electron. So elektron dihasilkan kat situ. Okay, so ni apa berlaku dekat zinc electrode, and then seterusnya apa berlaku dekat copper electrode, oxidation, di mana copper tu akan reduction. Okay, copper tu akan reduce to solid copper, dan copper akan deposited dekat electrode. So apa yang jadi pada the blue color of copper to sulfate, dia akan faded, dia akan pudar. Okay, sebabkan oleh berlakunya reduction tadi. Okay, dan dia adalah, since dia adalah cathode, so kalau anode tadi adalah negative, cathode untuk galvanic cell, cathode is positive.